Tune to Yard Style Live. Some more likkle man, and then yuh have Tweeter Bird, Tyrical, Joseph Stepper, Singing Sweet. Di whole a dem youth deh come buss. Yuh see mi? Even Simpleton, as Bubblecon, Simpleton come, yuh know, come buss, yuh know. Yeah, man. 'Cause when Fatta a go voice, di first time Fatta a go produce, Fatta seh, "Reggie, why yuh be di first artist mi produce, yuh know?" Mi seh, "Fatta, mi a go a foreign, yuh know. 3 day time, yuh know. Just voice di whole a di youth dem, 'cause dem bad. Whole a dem. All Simpleton, even though him nuh live round yah, voice him, 'cause him bad." Yuh see mi a seh? When mi go, Fatta voice di whole a di youth dem. But when mi come back, mi see him a gwaan like him nuh see mi, 'cause mi know him style, yuh know. When him vex wid yuh, him gwaan like him nuh see yuh, yuh know. Mi seh, "Hear mi, wah happen, Fatta?" Imagine mi tell him fi voice youth, but him voice, every song him voice pon di riddim hit. And yuh still vex? Yeah, fact. Wagwan, you're tuned to Yard Style Live.